Baadiŋ juubeerilaalu aniŋ lamoyirilaalu, ali be a la meŋ be bankoo kaŋ teŋ, naata puru ŋa ka kuu fo wo le to. Lafita ka ɲoo hakkiloo bulandi doroŋ, ka a fo ko ɲiŋ mu kuu le ti, ali be a la ɲiŋ kuuraŋ ɲiŋ, jaararoo maŋ soto a la foloo. Aduŋ feŋ meŋ ye a loŋ ka a fo ko jaararoo maŋ soto a la, i maarii te wo jaara noo la. N si muŋ ne ke, aniŋ ŋa a kata ka n faŋ tankandi, kuuraŋ ɲiŋ a kana n soto. N be n faŋ tankandi la ɲaadii le, wo loŋ bulukuwolu, buloo ɲanta kuu la ɲaameŋ, niŋ n be tootoo la, ka a kata ka n daa biti, niŋ n be tiisoo la fanaŋ ka a kata ka n nuŋolu biti noo, aniŋ bulu dumbuloo ɲiŋ ŋa wo fanaŋ tala, beŋolu mennu ye a loŋ ka ko fuufaliti beŋ loŋ ka juruma ɲoo kaŋ dulaa kiliŋ to, fuufaliti kuwolu la, ali ŋa wolu fanalu bula. Niŋ ŋa wo ke doroŋ, jankaroo ɲiŋ, a la janjaŋ bankoo kaŋ, n be wo baayi noo la le. Niŋ meŋ ye a koroosi faŋ to, ka a fo ko i kuŋo be dimiŋ kaŋ, walla i be tootoo kaŋ, tootoo meŋ ali buka haakoo bondi, walla niijiyo be koleyaariŋ i bulu, kirikiroo be i la, woto i maarii, i si telefoŋ kumandi 1025. Ali abaraka baake. Wassalaamu.